Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali sahabat bekam. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang telah diberikannya kepada kita, terutama nikmat kesehatan. Karena tanpa kesehatan kita tidak bisa melakukan kegiatan bahkan untuk ibadah sekalipun. Maka dari itu tetap kita menjaga kesehatan. Alhamdulillah bertemu kembali kita di channel ini. Pada kesempatan kali ini berkesempatan membuka seorang guru SMK yang ada di Pasuruan, namun beliau berdomisili di Singosari, Malang. Kemudian juga ada seorang anggota TNI yang ada di Yonkap, Singosari, Malang. Untuk yang guru mengalami batuk, badannya pegal-pegal semua, kita bekam di titik-titik yang utamanya. Sedangkan yang anggota TNI tersebut mengalami lehernya kaku, kita bekam di titik utama yang bagian kaku juga bagian punggung, pundak yang mengarah ke jantung dan paru-paru. Baiklah, kita saksikan saja. Terima kasih buat semua teman-teman yang telah subscribe, like, and share. Dan terima kasih juga, semoga mendapatkan balasan yang setimpal. Tetap kami menunggu saran kritik buat teman-teman sekalian. Silakan sampaikan di kolom komentar untuk perbaikan channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.